بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou kontigne e nou terminn nou hadith ki nou koumanse yer konsernan deskripsion de kalam, de parol de Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, laswit de hadith 225. Nou ti trouve ki Hind ibn Abi Hala, radiyallahu anhu, li ti pe dekrir Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam a Al-Hassan ibn Ali, radiyallahu anhuma. Alor, dan so deskripsion, nou get plizier kiksoz ladan. Alor, nou kontigne li. ويتكلم بجوامع الكلم. ويتكلم بجوامع الكلم. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koz avek seki nou apel jawami'ul kalim, kouma nou deza trouve avan. Jawami'ul kalim, se enn kalite extraordiner ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena dan lelokans, dan lintelizans, seki li dir enn tigit mem kiksoz, me ladan ena boukou, boukou signifikasion, boukou meaning. Li dir enn ti zafer, e ladan, li ranferm boukou, boukou lezot kiksoz. Dan enn fraz, dan enn mo, dan kelke mo, nou kapav ekrir enn liv pou explike ki vedir sa. Par exanp, bann oulama dir nou, إنما الأعمال بالنيات. Sertennman, tou bann aksion baz lor zot lintansion. Premie hadith ki nou ti lir dan Riyadus Salihin. Zis sa parol la, komie explikasion nou kapav ena, komie meaning ki ranferme ladan. Kouma nou trouve yer, من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Bote Lislam enn dimoun, se ki li kit bann kiksoz ki pa konsern li. Donk ladan ena enormeman sazes, enormeman faida. Donk, sa se karakteristik de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li koz enn ti zafer, me ladan ena boukou meaning. Li ranferm boukou signifikasion, boukou faida dan enn tigit mem parol. E dayer, ena Imam Al-Mulla Ali Al-Qari, rahmatullahi alayhi, li, li'nn fer enn rekey dan enn liv, li'nn fer enn rekey mem de tou bann kiksoz ki li trouve jawami'ul kalim. كلامه فصل, kouma nou finn trouve yer, كلامه فصل vedir dan so parol ena bann poz. Savedir ant bann fraz e sirtou ant bann mo, ena enn poz kot li pa melanz, kouma nou trouve yer, li pa melanz so parol maye-maye, koz vit-vit. Bizin al fer zefor pou konpran, non? So langaz poze, so bann mo separe, kot lerla nou konpran mo par mo e nou konpran tou seki li pe dir, sallallahu alayhi wa sallam. لا فضول ولا تقصير. Li pa koz nanye ki anplis, ki siperfli, e li pa koz nanye ki mwins, kot, kouma dir, manke dan koze la, nou pa'nn konpran parski mank enn bout. Sa osi pena. E ni li'nn koz anplis ki bizin. Ena fwa bann anplis la, ena problem ladan. Alor, nou retourn lor enn de bann karakteristik ki tou bann anbiya, sak nabi bizin ena, se at-tabligh. Savedir li'nn vini avek enn mesaz bien determine, bien defini, li bizin pas le mesaz, li pa pas nanye anplis, ni nanye an mwins. Donk sa, se karakteristik bann profet e donk pli gran parmi bann profet, alayhimus salam. Bann oulama dir nou ki sa se enn de bann karakteristik de al-balagha, kouma mo'nn explik zot yer, laretorik, lelokans dan laparol. E kan bann dimoun, par exanp, arogan koze, bann dimoun ki donn zot mem grander, donn zot mem, kouma dir, zot pran zot pou pli inportan ki lezot dimoun. Kan zot koz avek bann ki zot konsider pli ba, zot pa koz boukou. Zot pa koz boukou. Okontrer, zot dir enn ti zafer, ou bizin al konpran ou aster. Zot pa koz tou, zot aret zot koze lamwatie, ouswa zot zis fer enn sign. Donk, par larogans, zot pa pou koz kiksoz. Ek bann dimoun ki enn tipe bann les-bot, kouma dir, zot, zot ena enn tandans pou koz tro boukou. Alor, tou sa bann kiksoz la, pena dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pourtan, sa kantite ki li, li ot konpare avek tou leres. Me selman, toultan dan so parol, li finn met li klerman devan tou dimoun, sallallahu alayhi wa sallam. ليس بالجافي ولا المهين. Muhin ouswa mahin, toulede nou kapav dir. ليس بالجافي, jafi vedir sek, savedir غليظ الطبع, enn natir ki dir, ki rist, ki grosie. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ninport kisannla ki'nn gagn dealing avek li, ki li enn mousalman, ki li enn non-mizilman, inn trouv enn personalite ki dou, ki bien abordab, enn dimoun ki bien mou, enn dimoun ki bien lenient, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, "وبرحمة من الله لنت لهم." E par rahmat depi Allah subhanahu wa ta'ala, to finn montre twa layyin, savedir soup, dou anver zot. Par rahmat pou Allah. E pli gran manifestasion Allah so rahmat, se Rasoulullah limem, sallallahu alayhi wa sallam, rahmatul lil alamin. Donk, لنت لهم ولو كنت فظا, Allah pe dir dan Quran, "ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك." Si to ti enn dimoun dir, si to ti enn dimoun rist, enn dimoun rid, avek enn leker dir, alor zot tou ti pou fane, ti pou eparpiye otour twa. Donk sa, kalite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi lezot kalite ankor, finn atir bann dimoun, finn fer ki bann dimoun finn vinn otour li e finn vinn aprann. Donk, ليس بالجافي ولا المهين. Donk, li pa jafi, li pa sek. E li pa al-muhin, ki vedir, muhin, se enn kikenn ki li abes lezot, li degrad bann lezot, li imilie bann lezot. Konbien dimoun ki ena leadership fer sa? Mem azordi, mem enn tigit pouvwar dimoun la inn gagne, enn tigit pouvwar finansie ouswa politik, ouswa ninport ki pouvwar, ki li fer, li koumans imilie lezot. E bann lezot aksepte. Zot fini met dan zot latet ki sa, be, bos pe koze la. Kanmem li zour mwa, li maltret mwa, kanmem li denigre mwa, pa fer nanye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame. Pourtan nou ti kapav dir sa, Rasoulullah pe koze. Kanmem ki li dir, pa fer nanye. Non, li pa, kanmem ki li dir la pa aplike pou li sa. Parski pena meyer parol parmi bann dimoun ki so parol. E so parol, se bann parol ki toultan ena laverite, ena douser, ena sans ladan. Zame li finn abiz personn avek so parol, zame li finn imilie personn, zame li finn degrad personn. Mo pe dir personn parmi bann dimoun, me pa mem parmi bann obze, kouma nou pou trouve la, pa mem manze, par exanp, enn manze ki li pa'nn kontan, li pa dir nanye, li pa pou degrad manze la pou dir ki pa bon ladan. يعظم النعمة. يعظم النعمة وإن دقت, ouswa وإن دقت. Li ti pe donn valer, li ti pe donn grander a bann ni'ma. Ni'ma se bann faver. Faver ki Allah subhanahu wa ta'ala fer lor li, li ti pe donn sa boukou valer. Li ti pe donn sa boukou grander. Li ti pe fer qadar. وإن دقت, mem si faver la enn ti faver. Savedir gran faver, ti faver. Faver la, li ni'ma la, sa ni'mat la, li aparan, ouswa li kasiet, kouma bann oulama dir nou. Enn faver, enn ni'mat dan dounia, ouswa dan axirat, alor ki li fer, li donn li grander. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, "وأما بنعمة ربك", dan dernie ayat soura Ad-Duha, "وأما بنعمة ربك فحدث." E konsernan ni'mat to Rab, alor mansione. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn mansionn li dan meyer fason. Donn valer tou bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor li. Ki manier? Dan so parol. Par exanp, li finn fer Allah so hamd lor bann faver ki finn gagne. Dan so aksion, li par montre nou lobeisans, par met li, kouma dir, servi li, met li o servis dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala e o servis de bann dimoun. E dan fason ki li deal avek bann dimoun de par sa faver la, alor nou trouve ki dan parol ek dan aksion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn valer bann ni'mat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor li. Li pa finn montre li ingra zame, kouma nou ti mansione, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer ibadat lanwit, ziska so lipie moubarak pe anfle, pe fann. Alor, Aisha radiyallahu anha dir li, Allah finn fini pardonn ou pese avan, pese apre. Mo redir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa fer pese. Mo'nn fini explike sa ki ve dir sa. Alor, an dot mo, li pe rod dir li, be kifer ou pe fatig ou koumsa, get sa. Lerla li dir, "أفلا أكون عبدا شكورا", eski mo pa et enn abd, enn banda ki pe remersie so Rab? Donk sa, se enn de bann fason ki manier li pe montre grander pou bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor li. لا يذم منها شيئا. Dan tou sa bann ni'mat ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li la, pena enn ladan ki li finn fer dham, ki li finn koz move pou sa, ki li finn degrad li, ki li finn diminie li. Toultan li finn koz dan enn meyer fason. E sa se parmi so akhlaq, so bann akhlaq, so bann makarim ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena. غير أنه لم يكن يذم ذواقا ولا يمدحه. Sepandan, Enn dhawaq vedir enn kiksoz ki li manze ouswa ki li bwar, enn kiksoz ki, enn nouritir. Alor, zame li pa degrad, li pa diminie, li pa koz move pou sa manze la, ni li koz tro bon pou sa manze la. Alor la, ena enn balans ki fer. Kan, par exanp, li pa kontan enn manze, li pa dir nanye. Li zis les li koumsa, li pa manz li. Li pa dir nanye, li pa koz move lor la, li pa degrad li. Me kan li kontan enn manze osi, li pa pou flat manze la enn kalite. Hein, kouma ena dimoun isi, zot ekrir mem poem lor bann kiksoz. Kontan enn zafer, ekrir enn poem lor la pou flat li. Li pa fer sa. Alor, sa montre ki, si par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe mal koz bann manze, li pa ti pou bon, li ti pou kre bann move santiman dan leker bann dimoun ki inn prepar sa manze la. E anmemtan, li ti pou kont sa prinsip ki nou lir avan la, ki li pa degrad nanye, donk li pa imilie nanye. Manze la, se kwa? Se enn faver depi Allah, enn ni'mat sa. Donk, zame li pou koz move pou sa. Li kapav kontan sannla la plis ki sa lot la la, me selman zame li pou koz move pou nanye. Aster la, kan pe flat sa manze la, ki vedir sa? Li montre ki dimoun la, li enn glouton. Li kontan manze, dimoun ki kontan manze, ki flat manze. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti koumsa. Wi, li finn koz dibien pou bann manze, nou finn aprann. Kan, par exanp, bann dimoun finn invit li kot li, kot zot, li finn ale, li finn dir, par exanp, hein, zot, koumadir zot ti kone ki nou kontan manz laviann. Hein, sa parol la nou ti lir, kifer li fer sa? Pou onor bann dimoun ki pe invit li, pou fer zot kontan, pou met satisfaksion, lazwa dan zot leker. Sa se enn prinsip ki li montre nou. Me li pa'nn al, koumadir, flat manze la limem enn fason demezire. ولا تغضبه الدنيا ولا ما كان لها. E dounia pa fer li ankoler. Dounia pa fer li ankoler, ni seki apartenir a dounia, hein, ما كان لها, seki ena tre avek dounia, dounia ek seki ena ladan, pa fer li ankoler. Nou finn gagn pa mal lexanp. Ki manier dounia pa fer li ankoler? Parski li pa'nn fer pou dounia, li. Li finn vinn la pou montre nou pou axirat. E nou isi parey. Nou pa'nn fer pou dounia. Nou de pasaz isi. Bann sahaba finn montre nou lexanp. Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Nou konn zistwar la. Kan li ti pe lager, li ti dan pozision pou touy dimoun la, dimoun la inn kras lor so figir, li pa'nn touy li. Kifer? Parski si li ti pou touy dimoun la, se akoz Allah. Pa akoz li, pa akoz dounia. La, dimoun la inn kras lor so figir, li vinn dounia aster la. Hein, enn zafer personel pou li la, li fer li enn ditor personel. Li dir, "Non, atansion, mo al touy li par koler ki mo ena." Sa se lexanp. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem, komie, komie lexanp ena. Inn al Taif, par exanp. Zot inn bat li kout ros, zot inn maltret li, ziska ki so disan moubarak finn koule, inn gagn dan so soulie, sa inn sek dan so soulie. Anz vini, vinn dir li, "Nek dir wi, nou koste sa de montagn la ansam, nou kraz zot tou ladan." Li dir non. Dounia sa, bann la inn fer li ditor. Li dir non, zot pa kone, kapav apre zot bann zenerasion apre pou amenn iman. E se exakteman seki inn arive. Azordi, ena plis ki 2 milion dimoun dan Taif, tou mousalman ladan. Koumsa, bann dimoun ti pe maltret li, inn koup so manze, so bwar, bann dimoun ki otour li, inn touy bann dimoun ki pros avek li, inn lager kont li, inn pous li depi plas kot li ti ete. Tou sa persekision la, li'nn sibir lor so personn, zame li finn reponn par lemal, ki li dan aksion, ki li dan parol. Sa dounia sa. فإذا تعدي الحق, me par kont, kan laverite, al-haq, ena kikenn finn viol laverite, finn azir kont laverite, lerla, لم يقم لغضبه شيء. Lerla li ankoler. E sa koler la, personn pa pou kapav vinn aret sa la. Pa mem enn dimoun vini, vinn donn li enn kado, non. Enn dimoun inn azir kont laverite, li'nn fer linzistis. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ankoler. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala so bann drwa ki finn viole, laverite ki finn viole la. Alor, personn pa pou kapav vini, sipa vinn brayb li, vinn koz avek li, ouswa vinn menas li, mem si li, li an danze, mem si so sirvi, hein, par exanp, nou gagn batay Badr, li pe dibout pou lazistis la, pa pou dounia. E 313 dimoun, laba, ena 1000 dimoun ki bien arme. Donk, kan pe gete, pe get lextinksion devan la. Li fer dwa, li dir, "O Allah, si to pa ed nou la, لن تعبد في الأرض. Personn pa pou ena pou fer to ibadat lor later. Lislam fini la." Mem sa moman la, li finn kontign dibout. Komie dimoun finn vini, finn vinn brayb li? Zot dir li, "Nou pou donn twa rises, nou pou donn twa pli madam ki to swazir, nou pou donn twa, nou pou donn twa konfor ki to le. Me selman zis aret propaz sa laverite la." Li dir, donn mwa soley dan lame drwat, lalinn dan lame gos, la osi mo pa pou arete. Donk, pena nanye ki pou vinn anpes li dibout pou laverite. Lexanp, enn madam, Al-Makhzoumiya, nou ti lir hadith la, li ti fer enn vol, ti bizin koup so lame. Alor, madam la, gran fami sa, gran dimoun sa, inn avoy bann dimoun pou vinn koz ar li. Hein, pou, kone, met enn dialog, kone, koz enn kou ar li, get enn kou si kapav fer kiksoz. Alor, li inn ankoler. Lerla ki li dir, mem si Fatima, mo prop tifi, ti kokin, mo mem mo ti pou koup so lame. Donk, kan il s'agit de etablir haq, la, pena personn ki kapav vini, vinn fer kiksoz la. لم يقم لغضبه شيء حتى ينتصر له. Alor, personn ouswa nanye pa pou kapav vinn dibout kan li inn ankoler, kan li pou etablir laverite, personn pa pou kapav vinn dibout la, personn pa pou kapav, kouma dir, tenir tet, pa pou kapav anpes sa, حتى ينتصر له, osi lontan ki li pa etablir sa laverite la, sa linzistis ki finn fer la, osi lontan ki li pa retablir sa zistis la. Sa retribision, sa vanzans ki bizin pran la, li bizin pran li. Alor, ولا يغضب لنفسه, li pa ankoler pou limem, ولا ينتصر لها, e li pa pran kont pou limem. Savedir, dimoun inn fer li linzistis, li pa pous vanzans. Premierman, li pa ankoler pou limem. Komie linzistis finn fer anver so prop personn, صلى الله عليه وسلم, so fami, bann dimoun ki pros avek li, so bann kiksoz. Premie, li pa ankoler. Ek deziem, li pa pran vanzans, li pa pran retribision. Pourtan, li ti dan drwa, li ti kapav pran vanzans. Dimoun inn fer li tel ditor, dimoun inn fer li tel kiksoz. Li ti kapav, me selman ki linn fer, kouma Allah dir dan Koran, فاعفوا واصفحوا. Pardonn zot, les zot ale. Donk, Rasoul صلى الله عليه وسلم, tou li finn pardone. Dimoun ki'nn fer li ditor, dimoun ki'nn kokin li, dimoun ki'nn bate, ki'nn touye, tou li finn pardone. Tel pwin dimoun ki finn touy so tchatcha, finn fer li shahid, Hamza, رضي الله عنه, finn tir so leker, finn tir so lefwa, finn koup so zorey. Sa dimoun la, apre, vini, misie, madam Abu Sufyan avek so madam Hind, رضي الله عنهما, zot anbras Lislam, zot vinn sahaba. Li pardonn zot. Les ale, sa kiksoz la. Kan li fer Fathu Makka antan ki konkeran, tou dan so lame la. Alor, tou sa bann dimoun ki'nn fer krim vizavi li la, zot tou lamem la. Li ti kapav pran enn par enn, pran kont avek zot tou. Ki li'nn dir? Li dir, selwi ki rant tel plas dan lakaz de Abu Sufyan, li safe, pena okenn problem. Donk, kouma li rantre, li pardonn zot tou. Donk, ditor ki'nn fer personelman pou li, alor li pa pran koler, li pa pou pran retribision pou sa. إذا أشار, la nou vinn enn tipe lor so dispozision avek so body language. إذا أشار، أشار بكفه كلها. Kan li indik enn kiksoz, kan li montre enn kiksoz, li servi so lame moubarak konpletman, li montre koumsa. Li pa servi enn ledwa. Li pa servi enn ledwa pou montre, kouma nou, nou abitie fer souvan. Li pran so lame, li montre konpletman avek tou so bann ledwa. Alor, kifer bann oulama, zot donn nou bann rezon. Sa enn ledwa ki normalman nou servi la, ledwa shahadat, lindex, alor li, li ti pe servi sa pou tawhid, pou shahada. Alor, li pa ti anvi, sa se explikasion ki bann oulama done. Kan nou pe montre bann lezot zafer, nou pa anvi fer parey kouma nou pe montre tawhid. Hein, kan nou lev nou ledwa, nou dir, "أشهد أن لا إله إلا الله." Alor, li servi enn lot zes pou montre bann lezot zafer e li gard sa lev ledwa la pou kan li pe afirm tawhid, shahada. Donk, إذا أشار، أشار بكفه كلها. Kan li pe montre enn zafer, li servi so lame konpletman pou montre, pou indik sa zafer la. وإذا تعجب قلبها. Kan enn zafer finn etonn li, تعجب vedir li finn etone pou enn kiksoz, li finn sirpri pou enn kiksoz, alor ki li fer, li retourn so lame. Par exanp, si so lame, so pom lame pe fer fas lao, li retourn li, li fer so pom lame fer fas anba. So pla lame, kouma nou dir. Si so pla lame anba, alor li retourn li, li fer so pla lame lao. Koumsa, kan so lame moubarak finn tourne, nou kone la, تعجب, li finn etone, li finn sirpri avek enn kiksoz. Ouswa nou kapav dir li finn kontan enn kiksoz. وإذا تحدث اتصل بها. E kan li pe koze, donk, sa lame la, donk, li swiv so parol ki li ti pe dir. Savedir, kan ou get so body language avek so langaz ki li pe koze, li korobore, hein, li koresponn. وضرب براحته اليمنى بطن إبهامه اليسرى. E lerla, ki li ti pe fer dan sa taajjoub la, li pran so pous de so lame drwat, sa pous la so linteryer, andan. Pa parti kot ena zong la, non, me lot kote la, seki trouv andan la, li tap li dan pom so lame kote gos. Li pran pous kote drwat, li tap li koumsa dan pom lame kote gos. Sa kan ena taajjoub, ena sertin oulama dir nou ki kan li ti pe ankoler, ouswa kan li ti pe afirm kiksoz. Donk, kan ena taajjoub, li finn sirpri, li finn emerveye par kiksoz, ouswa li finn, kiksoz la kapav pozitif ouswa negatif osi, sa finn sirprann li, alor li fer sa, li retourn so lame, li koz enn parol ki an korespondans avek sa body language ki li pe montre la, mouvman so lame, e li pran so pous, li tap li dan so lame koumsa. وإذا غضب أعرض وأشاح. Kan li ankoler, ki li fer? Dan plas ki boukou dimoun, ki zot fer kan zot ankoler? Sirtou dimoun ki ena lotorite, la li servi lotorite la, la. Li deklans sa masinri pou kraze, koumadir roulo konpreser la. Ena bann parol, move parol ki vini, ena tou zafer ki vini la. Parski kan dimoun ankoler, li ena pouvwar, la, li pou azir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ankoler, ki li fer? أعرض وأشاح. Li tourn so ledo e li res lwin. Ena ankoler avek enn dimoun, li tourn so ledo, li res lwin. E sa se meyer zafer pou fer. Hein, se enn gran leson ki nou bizin tire ladan. Nou an konfli avek enn dimoun. Misie, madam pe lager. Misie ena ankoler ek madam, madam ena ankoler ek misie. Si zot kontign koze la, zafer pa pou bon, Seytan pou rant omilie, move parol pou sorti, zafer pa pou bon la. Alor pou enn ti moman, sakenn al dan so kwin. Res trankil. Pena nanye pou dir. Lerla ou pou trouve ki sertin bann parol ki ti pou koze dan koler, dan enn lot moman, ou pa pou dir li, ou dir, non, sa fode pa dir sa. Donk, kan ou ena koler avek enn dimoun, tourn ledo, res lwin. Petet lerla kan sa koler la desann. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou sa. Ouswa bann move koze ki ti pou ena, bann kiksoz ki ti pou ena dan koler, li pa pou ena. Kekfwa apre nou kapav retourn a bann meyer santiman. Ouswa letan fer so travay, sa ti letan la fer so travay ki nou'nn bliye, ouswa bann solision finn trouve. Donk, kan ankoler, pa angaze. Ankoler, nou ankoler boukou pou dunya sirtou. Pa angaze dan lakoler. Res trankil, tourn ledo, res lwin si bizin. Mo kone ena enn dimoun la, so kalite sa dimoun la ki mo pou al gagn problem ar li. Nou pa lor mem prinsip. Alor, dan plas ki mo pou konfront li sak fwa li pou fer problem pou mwa, pou li, toulede, mo res lwin. Mo tourn ledo. Donk, kan li ankoler, أعرض وأشاح, li tourn ledo, li res lwin. وإذا فرح غض طرفه, la, aster nou trouve kan li kontan. Kan kiksoz fer li kontan, alor, غض طرفه. So lizie moubarak, li bes li. Koumadir, li bes li enn fason kot, koumadir, li pre pou ferme. Hein, kan li kontan, li bes so lizie koumsa. Nou, koumadir, sa, se bann sign, bann body language ki nou trouve. Lerla nou trouve Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kontan avek enn kiksoz. جل ضحكه التبسم. Bann oulama explik nou konsernan seki vinn apre. Kan li kontan enn kiksoz, normalman, kan enn dimoun kontan enn kiksoz, so lizie ouver gro, li get sa kiksoz la, li konvwat li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, non, ki li fer li, li bes so regar. Montre nou ki pena lanvi, pena konvwatiz, pena nanye. Li bes so regar. E ziska ki, koumadir, ou gagn linpresion ki so lizie inn ferme. جل ضحكه التبسم. Lamazorite de so bann riye, se sourir. Tabassum vedir sourir. Mazorite fwa, kan li riye, se zis enn sourir ki li fer. Kifer mazorite fwa? Parski ena fwa kot li finn riye, enn fason kot li finn ouver so labous moubarak, lerla so bann ledan finn paret. Ena fwa. Me lamazorite de fwa, kan li riye, donk li pa, koumadir, kas gran, gran riye, fer tapaz, kouma boukou dimoun fer, me se sinpleman enn sourir. Sa sourir la, kouma ete? Alor, يفتر عن مثل حب الغمام. Koumadir, kan li fer sa sourir la, ant so bann lalev moubarak, so bann ledan moubarak, nou kapav antrevwar, nou ti gagn deskripsion de so ledan kouma ete. Sa ledan la, li zener lalimier, li emet lalimier, a tel pwin ki li vinn, koumadir, مثل حب الغمام, kan ena niaz, kan ena lagrel ki tonbe. Bann bout glason ki tonbe depi dan lesiel, kone kan lalimier soley tap ladan, li eklere, li briye. Koumadir sa bann, koumadir glason la, kan li fer so sourir, ant so lalev, seki nou kapav antrevwar, se, koumadir sa bann kib glason la pe briye dan so lalev. Donk sa, se enn tipe deskripsion de Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ladan, nou gagn pa mal Ena pa mal leson pou nou, kouma mo dir yer, bann oulama, zot rekomann nou, kan nou lir sa hadis la, sak parol, sak parti ladan, nou get li bien, nou panse lor la e nou gete nou ki manier nou kapav amelior nou a la limier de tou seki nou aprann. Donk sa, li konplet nou sapit lor kalam de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e zisteman, prosin sapit, li pou vinn lor dahik, fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li ti pe riye. Donk nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik aprann konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki nou met an pratik so sunnat e nou raprose avek li sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.